Amunnya kadada nanti urut bini ya diurut-urut lalakian nih bila mau urut bini desuah tuntong urutik pengaku aja nyembini kada batah tuntong pasti layawnya urutannya tak ada nama julak bahari madahakan kayak itu cuman mun ibarat jadi berarti tuturunan ini tak tuturunan ini kayak tanah buah urutan itu apa nyanyi ciri-ciri itu kan orang bahari itu hafal benar alamat-alamat tuh hafal orang bahari itu kayak bibinian telah lebih ini minta maaf binian lah mun ada di awak pian bibinian tuh bilanya ada bisi tahilalat di bahu kiri binian nih batahilalat di bahu kiri kebanyakan nang sudah terjadi itu ciri bamadu ciri bamadu itu itu habinian bila bahu pian sebelah kiri pokoknya pian kayak ini jarumosnya bila bibinian nih bisi tahilalat di bahu kiri jangan lagi berdoa ya Allah mudahan lakiku jangan babini jangan kayak itu ya Allah berikan ketabahan hatiku jika lakiku kawin lagi kayak itu karena tuh ciri sudah ada kau diliong bamadu tahu lah kebanyakan bukan semuanya paham kah nah kena cara mini masing-masing boleh ke rumah aku medahkan bener karena fakta realita yang berbicara di lapangan bila binian tuh di bahu ada tahilalat sebelah kiwa tulin bila inya jadi bini pertama belaki lagi itu lakinya anu babini lagi itu lakinya bila inya kada bini pertama inya bini kedua kada bini kedua inya bini ketiga mau bemadu tuh kang kada kawa kada manis kada mun bemadu tak manis madu tuh manis ada manis mudodo pahit aduh ya Allah ya Rasulullah tuh Allah Ta'ala mau lahakan pancirian kan kata kawai sama lalakian tuh batahilalat di pakakasnya tuh nah batahilalat di situ nah yang jurang bisa kada mayu seikong tuh ya kayak itu tak nah hanya ada cirinya sudah dosa bahasnya itu kan no ada tapi bermanfaat juga itiha masing-masing situ panciriannya di mana itu nah artinya kan mun pian melihat orang-orang nang kayak itu lalu timbul terjadi orang nih hidup bermadu orang nih anu babini banyak jangan bingung Tuhan maulahkan ciri sudah jangan bingung dan kita jadi manusia itu jangan abut jangan kepo jangan bore lawan orang ya lah melihat orang babini banyak inggih rezeki sidin kayak itu orang kan ini abut ya amja nya pulang nambah bini jar kada kawar rezeki sidin kada kau dia apa-apa ingin tak bagus saja kalau orang babini itulah bagus ada orang babini tak nang kada bagus tuh nang haram tuh untung aja pacaran nang haram tuh salingkuh sudah ada bisi lakian lain digeriti pulang tuh salingkuh tuh nah haram tuh manjablay tuh nah haram mun babini pang haram lah ada menyala abang kok ya Allah ya Rasulullah dah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh alhamdulillahil qail innama yakhshallaha min ibadihil ulama innallaha azizun ghafur wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa nuri qulubina Muhammad an-nabiyyil mashhur wa ala alihi wa sahbihi wa dhurriyyatihi wa atba'ihi ila akhiril ayyami wad duhur rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi wassahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur amma ba'd. Alhamdulillah pada pagi hari ini Allah mengumpulkan kita
di sebuah tempat yang sangat mulia, yakni Madrasah Aliyah, karena di sini diajarkan berbagai macam ilmu agama tentunya. Karena namanya Madrasah Aliyah, tentunya ilmu agamanya banyak diajarkan di sini. Nah, sehingga layak tempat ini disebut sebagai Raudhah min Riyadhil Jinan, satu taman daripada taman-taman sorga. Nang ujar Rasulullah, idza marartum biriyadil jannati farta'u, apabila kalian melewati taman sorga, mampir. Kada sekedar mampir, tapi ada yang diambil manfaat di dalamnya. Alhamdulillah hari ini kita kumpul di sini, ada di taman sorga. Kita berharap mudahan barakat badiam di taman sorga na ada di muka bumi, mudahan kita barataan masuk sorga bi ghairi hisab. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam selalu tercurah keharibaan junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarga, para sahabat, zurriyat dan seluruh pengikut beliau ila akhiril ayyam. Dengan salawat insyaallah kita mendapatkan kedudukan yang dekat dengan Nabi Muhammad. Dengan banyak kita membaca salawat, kita akan lebih banyak harapan untuk mendapatkan syafaat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalam kesempatan yang mulia ini, di samping kita memperingati milad hari jadi MA Plus Al-Hamid yang ke-13, kita doakan mudah-mudahan kedepannya semakin maju, semakin tambah barokah. Semoga urusan-urusan Madrasah Aliyah ini semuanya dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita juga hari ini memperingati haul Al-Imam Qutbul Aqwan wa Mahbubur Rahman Ali Sya'an Al-Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Samman radhiyallahu ta'ala anhu wa ardhah. Beliau disebutkan lahir tahun 1130 Hijriah menurut kitab Tashwiqul Khillan. Kelahiran beliau 1130. Tapi di dalam tulisan kitab-kitab yang lain itu kelahiran beliau disebut 1132. Nah, kalau beliau lahir 1130 berarti Sidin ini hidup di zaman Wali Kutub Al-Habib Abdullah Al-Haddad. Kalau beliau lahir 1132 berarti beliau lahir di tahun wafatnya Imam Haddad. Karena Imam Haddad, pengarang Rotib Haddad itu wafat 1132 Hijriah. Jadi kalau Syekh Samman lahirnya 1132 bertepatan tahun wafatnya Imam Haddad. Artinya ada mutiara yang diambil oleh Allah, didatangkan lagi mutiara yang terbaru. Imam Haddad nih wali kutub nang paling lawas menjabat sebagai wali kutub sepanjang sejarah. Wafat Imam Haddad, datang Syekh Samman. Ada nang bulik, ada nang didatangkan Tuhan. Imam Hanafi itu wafat tahun 150 Hijriah, lahir Imam Syafi'i tahun itu. Wafat mutiara, datang pulang mutiara. Nah itu Pak, Allah Ta'ala tuh adil aja kayak itu. Nah, artinya ada regenerasi, ada nang harat diambili Sidin, didatangkan pulang nang harat. Dan itu insya Allah berlanjut sampai mendekati kiamat. Nanti akan ada sosok orang hebat yang akan memimpin umat Islam ini yang dikenal dengan sebutan Imam Mahdi. Nah, sampai akhir zaman nanti. Nah, Syekh Samman Al-Madani disebutkan terlahir daripada pasangan yang saleh dan salehah sehingga melahirkan anak yang luar biasa. Abah Sidin alim bujur, sehingga guru yang pertama mengajarkan Sidin ilmu macam-macam itu Abah Sidin. Abah Sidin nama ajarkan ilmu macam-macam lon Sidin.
Bahkan Syekh Saman Al-Madani sudah terlihat babida lawan kakanakan lain, mulai lagi halus babida kakanakan lain katuju bemamainan Syekh Saman tuh kada hobi, bahkan guring kada mau diandak di tempat nang nyaman. Guringnya Syekh Saman itu kada mau nyaman, diandaki kasur nang empuk tuh sidin kada janak guring, kada nyaman, parasa sidin kada nyaman. Bahkan musim dingin sidin itu memercikkan air di tubuhnya supaya jangan janak guring. Musim dingin kan, musim dingin di Madinah tuh dingin benar. Pian bilanya panas, Madinah tuh panas benar. Beda dengan Makkah. Makkah itu kalau panas masih standar panasnya, tapi kalau Madinah panas liwar panasnya, dingin benar. Kita pernah umroh itu waktu musim dingin di Madinah sampai 9 derajat pian, kayak apa aja kandalnya jikit atap nggeter. Maka karena giliran masuk ke Raudah jam 1 malam pulang, la ilaha illallah, maka 9 derajat kada kisah mengalatak dagu, dingin benar Madinah tuh. Nah Syekh Saman Al-Madani itu beda dengan orang lain. Bila musim dingin orang kan rame-rame menarik selimut, tarik selimut besim pudal kayak hundang besing kalok. Tapi Syekh Saman tuh kada, musim dingin malah beliau memercikkan air ke tubuhnya, sekira-kira guring jangan janak, sekira nyaman tuh beribadat hari malam. Itu Syekh Saman, mujahadahnya luar biasa. Kita ini kan tergantung mujahadah kita. Bilanya kita jad wajad man jadda wajada, siapa bujur-bujur dapat. Itu rumus umum, apa aja bila bujur-bujur dapat, termasuk ilmu. Itu juga man talaba ilman bijiddin wajada. Man bisa membarisi nyaman naim baca, nama kalau bisa membarisi bahaya tak. Man talab ilim bijid wajad jasiden, mati beritaan nyata bujur jasiden dapat salah hendak membarisi nahunya lo kuluput. Man talaba ilman bijiddin wajada, siapa nuntut ilmu bujur-bujur mau tuh dapat tuh ilmu. Apa aja rumusnya umum, man jadda wajada tuh umum. Siapa bujur-bujur mau dapat bagian ikhtiar kan, ini bagian ikhtiar termasuk jodoh guru karena jodoh itu jar ulama kita termasuk takdir muallak, takdir nang artinya masih ada gantungan terhadap ikhtiar. Jodoh tuh bisa diikhtiari, mau si Adam mencari Hawa ataupun Hawa nama nunti Adam, kada jadi masalah. Nang jelas jodoh itu diikhtiari. Ikhtiar paling rendah jodoh itu berdoa, ya Allah apabila orang udah bapasangan aku dede kayak apa ya Allah nang kayak ini, apakah ulun berjodoh lawan tunggul orang ya Allah. Nah tentu ikhtiar paling rendah tuh doa. Ikhtiar yang sedikit agak berani, datangi orang tuanya. Itu ikhtiar agak berani, bismillah ya Allah hari ini ulun hendak mendatangi kuitan biniannya. Udah bismillah turun, datangi kuitannya, diterima orang atau kada itu urusan Allah. Yang penting usaha kita datangi kuitannya. Kayak itu masalah jodoh nih. Tarusakan nih lagi ikhtiarnya apakah? Jodoh orang kami kada meminta banyak bang, sedikit aja. Artinya cukup, artinya aruhan di hotel 1000 pak cukup bah mau beneran. Wacang mau kamu itu jurang hantaran jar mulai kepala sampai ke betis. Mbah alahan pada meminta ingin tok nang kebujur-bujur kada meminta tuh nang masya Allah biniannya dasar bepada, artinya belakiannya bepandir pian hendak meminta napa jar biniannya ulun kada minta napa-napa, yang penting kita bisa hidup bersama. Itu nang ruhoy rahayu to mbah lakas kejadian nang kakak itu. Jadi jar lakiannya karenanya pian kada meminta ya ulun pasti memberi karena itu hak pian. Ulun menukarakan seadanya ailah jar, nukarakan cincin emas 5 gram, seperangkat alat sholat, sisanya duit ala kadarnya.
tasarah aja tadi. Nah, bisa-bisa menimbang mun barangnya artinya limited edition kenapa kada wani larang kan kayak itu. Nah, masya Allah bang lah mun artinya orang kada meminta tuh untung benar pian, untung benar, yang penting bisa bersama aja. Nah itu tuh bila mau bujur-bujur dapat ilmu kah amal kah, bila mau bujur-bujur dapat tak. Kita ini mau hendak sehari 100 rakaat sembahyang kawa asal bujur-bujur. Masalahnya kita kada bujur, hanya salam 2 rakaat maitung dah. Saano lagi lah jah 98 rakaat lagi jah. Nangka itu tuh kada pacang menuntung. Jangan kita hendak 100 rakaat tarawih nang 23 aja witirnya mau. Nah itu kita kada bujur-bujur. Ada Syekh Saman nih orangnya tipe orang yang sungguh-sungguh sehingga derajat yang tinggi bisa didapat oleh beliau melewati mujahadahnya. Nah itu nanti itihi orang wali itu. Orang wali itu nanti itihi perjalanan awal menggapai kewalian, bukan kesuksesan beliau sudah jadi wali nang kita lihati, bukan. Kita lihat itu perjuangannya menggapai kewalian. Itu nak iyanya. Jaka guru-guru kita tuh kita itihi, oh sidin bahasil. Bahari kayak apa sidin? Itu nang kita kaji. Mau pang itihi sidin nang bahasil, sidin sudah menikmati hasil tuh lain. Itu usaha sidin bahari, wah ini sidin menikmati kayak itu nang dicek gesan kita, usahanya itu nang kita turuti. Kayak itu bila kita menelaah perjalanan hidup orang sukses tuh kayak itu. Nah, Syekh Saman Al-Madani disebutkan wa kana radhiyallahu anhu lam yahsul minhu baulun 'alal firash ka'adatis sighari la fi lailin wala fi nahar. Syekh Saman Al-Madani itu bisi keistimewaan kada pernah takamih ditilam sebagaimana adat kakanakan halus bakamih bebarang haja. Syekh Saman Al-Madani la fi lailin wala fi nahar, baik itu di malam hari kah di siang hari, bila sidin barabah ditilam kada bisa mangamihi tilam. Jadi di mana Syekh Saman tuh bakamih? Bila sidin dikamihakan hanyar bakamih. Ayo bian ajaibnya kakanak toh lagi bayi kada mau mangamihi tilam. Ada kita bang, kita rancak mangamihi tilam kuitan bahari zaman kabab kadada bahari dada lo kok bakabab orang bahari bilanya balampin, orang bahari nyambat lampin. Lampin tuh ya parlak di Ampare, tahu lah kok parlak, tahu lah kakanak ini parlak. Bah parai lalu udah tahu di parlak. Parlak tuh plastik nang kayak nang plastik tadi pang parlak, nah kayak karpet tuh nah diandaki di bawah burit kakanaknya kada bakabab bahari supaya jangan kana tilam banyu kami tuh orang bahari. Amun nyawa ini kan alhamdulillah sudah ada kabab berbagai macam ukuran, mulai kabab paling halus sampai kabab orang tuha diulahkan orang. Ya wah ini pampir, tulisannya pampir, pampers, nyaman kalau wah ini sudah ya nilai positifnya ada, nyaman, kada lagi hancing tahi tahambur ke situ kamari kada lagi, alhamdulillah. Tapi ada juga nilai negatifnya, kabab tuh ada nilai negatifnya, ujar kakanakan nang katuhukan bakabab tuh ujar pertumbuhan si utuh longor tuh terganggu. Jadi karena inya terganggu lalu bahalus kada tapi kau bergerak ujar. Nah dibanding jar orang bahari itu jangan artinya bakabab besimpak aja hari-hari kada orang bahari lalu inya di dalam ini gerak bebas. Namanya gerak bebas kan ada apa gerakan itu mau nyonyot baulur-ulur sorangan. Jadi bepanjang sorangan ujar kayak itu tahu masuk akal apa kada kayak itu. Nah menurut ilmu biologinya masuk apa kada tuh Allahu alam lah. Yang jelas itu ada nyambat takuhop terus ya takuhop di kabab akhirnya tak kau bergerak jadi halus jadinya ujar kayak itu. Tapi Tuhan tuh mau ulahkan sesuai ya hewan barangnya.
Iyalah, mun orangnya dasar gana-gana artinya kada mungkin bang nang itu kayak lumbuk parawit. Nah, itu Tuhan mau lah akan bisa aja tah adil kayak itu nah. Dasar dibahaskan mau enggak. Jadi saya sama ini kita mau tak kami ditilam tuh udah mau. Mun kita bahasakan kayak ini nah. Mulai lagi halus kada pernah mangalihi kuitan. Nah itu saya sama tak. Mulai lagi halus kada pernah mengalihi orang tua, mulai bayi kada bisa mengalihi kuitan sudah. Mung kita kan mulai lagi halus mengalihi mama abah kita garing terus, apalagi nang kayak ulun nih mengalihi kuitan bener lagi halus karena ulun nih hidup di tukang urut. Bila mau garing ada tuh ripah awak, bila mau garing ada tuh tasilahu awak. Hidup di tukang urut ya mama. Karena bila panas awak menyembelih kura, orang bahari ada nyembar kura. Kura itu harus disembelih. Kura itu bahasa kita paparutan atau ulur. Kena imbah berbuka-buka garing panas awak disembelih orang tua bahari kura di parut nih. Ampih hidup di tukang urut ya mama. Ikam tuh bahari hidup di tukang urut. Artinya kan mengalihi kuitan, kayak ulun nih. Cuma ada juga orang madahkan ulun nih pajangan jadi tukang urut ada juga. Karena ulun bahari lahir jar bahu timpang sabalah, atau hanya dilahirakan bahu nih miring sabalah kayak ini. Jadi jar arwah julak melihat utuh nih kena gandal aja bisa berurutan ya. Bahu timpang tuh bujur sorangan. Nah asalnya timpang kayak ini nambah bayi, asalnya bujur sorangan. Jadi jar arwah julak utuh nih kena tuhanya aja bisa berurutan jar. Nah, wah ini dada pang tanda-tandanya belum. Cuma munnya ulun memang jadi pak urutan, ulun memang tuturunan nini ulun kuitan abah tuh pak urutan plus bidan baranak. Jadi munnya wah ini nurun ke acil, sako imbah acil mati ini aku sako dapatnya. Jadi munnya ulun jadi tukang urut tuh kena imbah tontong baca ramah berurutan lah. Alah. Amunnya kadada nanti urut bini ya diurut-urut. Lalakian nih bila mau urut bini ada suah tuntong uruti pengaku aja nyembini kada batah tuntong pasti layawnya urutannya tak ada nama julak bahari madahkan kayak itu. Cuman mun ibarat jadi berarti tuturunan ini tak tuturunan ini kayak itu nah urutan itu apa nya ciri-ciri itu kan orang bahari itu hafal benar alamat-alamat tuh hafal orang bahari itu kayak bibinian telah lebih ini minta maaf binian lah mun ada di awak pian bibinian tuh bilanya ada bisi tahilalat di bahu kiri binian nih batahilalat di bahu kiri kebanyakan nang sudah terjadi itu ciri bamadu ciri bamadu entah. Nah itu habinian bila bahu pian sebelah kiri. Pokoknya pian kayak ini jarumusnya bila bibinian bisi tahilalat di bahu kiri. Jangan lagi berdoa ya Allah mudahan lakiku jangan babini, jangan kayak itu. Ya Allah berikan ketabahan hatiku jika lakiku kawin lagi kayak itu. Karena tuh ciri sudah ada kau diliong, bamadu tuh bamadu tahu lah. Kebanyakan bukan semuanya, paham kah? Nah, kena cara mini masing-masing boleh ke rumah. Aku medahkan bener karena fakta realita yang berbicara di lapangan bila binian to di bahu ada tahilalat sebelah kiwa tulin bila inya jadi bini pertama belaki lagi itu lakinya anu babini lagi itu lakinya bila inya kada bini pertama inya bini kedua kada bini kedua inya bini ketiga mau bemadu tuh kang kada kawa kada manis kada mun pemadu tak manis madu tuh manis ada manis mudodo pahit aduh ya Allah ya Rasulullah tuh Allah Ta'ala mau lahakan pancirian kan kada kawa sama lalakian tuh batahilalat di pakakasnya tuh nah batahilalat di situ nah yang jurang bisa kada mayu seikong tuh ya kayak itu tak nah hanya ada cirinya sudah dosa bahas itu kan no kada tapi bermanfaat juga
Itiha masing-masing situ panciriannya di mana itu nah. Artinya kan mun pian melihat orang-orang nang kayak itu lalu timbul terjadi orang nih hidup bermadu orang nih anu babini banyak jangan bingung Tuhan maulahkan ciri sudah jangan bingung dan kita jadi manusia itu jangan abut jangan kepo jangan borek lawan orang ya lah melihat orang babini banyak inggih rezeki sidin kayak itu orang kan ini abut ya amja nya pulang nambah bini jar kada kawa rezeki sidin kada kalau dia apa-apa ingin tak bagus saja kalau orang babini itulah bagus ada orang babini tak nang kada bagus tuh nang haram tuh untung aja pacaran nang haram tuh salingkuh sudah ada bisi lakian lain digeriti pulang tuh salingkuh tuh nah haram tuh manjablay tuh nah haram mun babini pang haram lah ada menyala abang kok ya Allah ya Rasulullah dah kembali ke Syekh Saman jadi sidin kada bisa mengalihi kuitan dia bisa mulai lagi halus nah di ulun bapasan nah lawan siswa dan siswi nah ada di sini belajar ikam buntungai luhai belajar hidup tuh jangan mengalihi kuitan ikam aliyah sudah gandal dapat galengan kayak kayu bangkih amun orang tuha bahari nang ini zaman ulun lah apalagi nang ke atas pada ulun zaman ulun lagi SD itu kuitan kita masih agak-agak kejam sedikit tegas lah istilahnya anak ini kita kawa diitihi barana itu udah kawa orang tuha bahari bilanya bulikan anaknya sekolah SD mau unjuki tajak tahu lah tajak nah ada tahu ditajak karena kan wahene tajak orang gesan bahuma toh marimba apa homaan nah maawir-awir di pahomaan barang salumbah tikar naik supaya kada dimamai kuitan itu bahari menggini kuitan diunjuki kuitan tajak atau diunjuki bila hari ahad hari minggu libur atau tanggal habang diunjuki pahat disuruh manureh itu orang dulu bila musim beiwak disuruh cari iwak supaya kada nukar iwak itu orang bahari nyuruh anaknya supaya anak ini mandiri bila anak mandiri kada jadi beban kuitan nah pasan ulun nih lawan kakanakan nah ada nih ini sudah tingkat aliyah ayo pang kita belajar maulah diri kita nih ada kegiatan itu positif sehingga kita bisa tidak tergantung kepada orang tua ini zaman online ayo pang misalnya belajar apa ngarannya memasarkan barang lewat online kan kita kada bergerak juga kita berdiam di rumah dulu habis itu apa ada orang hanya kita antarakan atau kita apa ngarannya digojekkan itu tuh belajar berusaha nah makanya rancak benar ulun mau ulangi kisah ulun walaupun sebahagian ada yang mau komentari apa jar baca ramah mengisahkan inya pribadi bahasa ulun menyambat kisah ulun nih gasan memancing kakanakan supaya berpikir ya itu dipadahkan aku ungah dan namadahkan ungah pada aku antara lalu kijil jangan isahkan diri seorang ikam gin kijil jar kok sama pada kijil badanayan jangan tapi besambetan nah ulun rancak mengisahkan nah diri ulun mulai kelas 4 SD ulun kada pernah minta duit wan mama abah mulai kelas 4 SD berusaha apa usaha kita bongkar muat barang bos tuh berjualan kerupuk cuman kayak partainya jadi sidin kena di pasar beurak menyasahi pasar bila hari Minggu sidin ka Muara Uya hari Senin ka Tamiang hari Salasa ka Hayaping hari Arba ka Mahe hari Kamis pasar Kalua hari Jumat ke Ampah hari Sabtu ke Halong full semingguan bila bos hendak tulak nyusuniakan barang ke mobil nah menyusun kotak-kotak tuh disusun masuk karena bos datang ulur barang susuniakan nang kurang-kurangnya masuk akan pulang ke mobil bongkar muat barang tiap hari bulik sekolah memburuh bahasa kami di kampung memburuh karena diupah bos 500 bahari tak 500 rupiah diupah 1000 zaman itu pintol 50 rupiah aja 50 rupiah sebuting pintol jadi mun bisi duit 510 biji mari ge
pintolnya gono-gonol bahari noh 50 rupiah, wah ini 1000 halus pintol ada kanyang nggak ada makan. Kisah bahari itu sampai kelas 6 SD tamat tatap gawian bongkar muat barang. Nah pas kelas 6 tuh bos mulai membawa ke pasar sudah belajar berdagang aja sih deh belajar. Nah kena nih barang nang ini ikam tulise ini nya kena akun jumlah akannya, tapi ikam artinya mereka pakan barang tukaran orang tuh di orang datangan betul tukar kita nama nulisi kayak itu kisahnya bahari itu. Sampai lulus SD kita ke sanawiyah pulang sekolah madrasah sanawiyah Darul Ulum bahari sekolah sanawiyah ampeh bajualan karupok baganti pulang jualan bajualan ubat-ubatan ubatnya tuh lain ubat manusia ubat rumput runda herbatop gramokson apa ngarannya DMA ali racun tikus lengkap dijual bahari. Ulun tahu racikannya nang ini kumpai ini lakas mati nang ini obatnya hendak lambat mati lambat tumbuh nang ini obatnya hafal aja ulun. Karena bulek berdagang tuh nimbang pupuk urea TSP macam-macam ditimbangi itu ada suah pakai sarung tangan bahari ada suah nah langsung cop makanya tangan kasar sampai wah ini dah komambihi tetap kasar tangan wah ini jadi jualan maanwe bini nih atau mana kakanakan bilanya ikam menjapai tangan ulun kasar artinya ikam jangan bingung aku nih pekerja keras bahari. Oh artinya bukan orang yang berpangku tangan, aku bukan orang yang pemalas. Oh kayak itu dalil tangan kasar nih dalil ya Allah orang bagawi karas kayak itu bahari tuntong kena menimbang pupuk malajari mangaji kayak itu tak bahari tak kada bisa minta duit wan kuitan. Kayak itu bahari tah kisahnya sampai ya ke pesantren bahari. Nah pas ke pesantren tuh udah kawal lagi berusaha minta duit wan kuitan lah kada ternyata diulahkan Tuhan jalannya 3 bulan masuk pesantren ujar guru gini kami maajar di tika Quran gaji sidin bahari ulun nih 75.000 sebulan cukup surangan hak dan ulun lauk nih kada ribet makan tuh asal ada hintalo cukup. Cuma hintalonya divariasi. Jadi hari ini hintalo mata sapi, esok telur dadar, esok telur campur nior, esok hintalo bercampur pucuk waloh, esok hintalo bercampur sajiko, esok hintalo bercampur mie sedap, esoknya hintalo bercampur jagung. Hitung 7 hari, 7 macam tak? Tetap hintalo tapi menunya beda-beda. Kayak itu ulun bahari. Jadi ulun kada minik, kada masalah makanan, ulun kada minik, makanya orang banyak kena maharagu ulun. Karena ulun nyaman di gaduh kada ribet makanan kalau pang harus manggangan itu ini kada ulun janur ni jurang nyaman di harago inggih ulun nyaman di harago hen nawai orang hendak maharago ayo harago akan hak. Nah kayak itu kisahnya bahari di pondok jadi berduit aja di pondok tak apalagi ulun bahari bisa tilawah mengaji karena bila ada maulidan acara maulid Isra Mi'raj di hiau orang ulun mengaji guru bicara mah ulun korinya bahari kayak ini suara kori tahu lah bahari cuma wah ini dah kawal lagi ya mengancang-ancang lapah sudah lapah dah kawal lagi hendak mengancang-ancang bahari kami pakai tausih itu belajar nang ini lagu Bayati ini jawab Bayati kami belajar nih Husaininya nih kena Sabah nih Jiharkah Nahwan ada nang rumusnya kan kayak Nahwan tuh masih ingat aja ulun nang rumusnya tuh ilakam dat tajalli janya kayak itu tuh masih ingat kami bahari pakai earphone kah napa ngarannya nang kayak ini belajar kayak itu karena bilanya keluarkan suara aja guru saya nyaring-nyaringnya nang lain kadang dengar ikam jaman aku berdua picik sirin lah pakai alat kayak itu bahari kami canggih juga di pondok bahari sudah mun belajar nang kayak ini aja baku ciak pinasupan kalau leh nah bahari kami gitu ada aja toh jalannya sampai ke Martapura tuh paling ingat bandar ulun bila malam Jumat kami sembahyang hajat wadah Haji Herol Saleh sampai Pak Haji Herol Saleh itu pun kada percaya di IG sidin buka hak ada sidin maandak ceramah ulun lalu bertulisan di bawah aku masih ingat jar dengan wajah guru Yanor jasidin yang dulu sering masuk ke rumah dinasku jasidin
Waktu sembahyang hajat tuh ada Sidin mau upload di IG Pak Pangeran Haji Herul Saleh, Sultan Haji Herul Saleh. Karena memang rancak sembahyang hajat wadah Sidin kayak itu. Nah, tuh lagi di Martapura. Ada aja jalan rajaki itu. Intinya kada bisa mintawan kuitan. Mun kuitan memberi sambut teh, cuma minta kada. Kan sampai ulun sekolah ke Amuntai bahari, sampai artinya belum tamat pun ulun wani kawin sudah. Bahari on bini ulun yang pertama tah. Nah, kayak itu kisahnya. Jadi belajar hidup tuh jangan jadi beban kuitan. Makanya jangan ngaku jadi anak muda kalau masih mengandalkan orang tua. Laisal fata man yaqulu kana abi walakinnal fata man yaqulu ha anadha. Tidaklah dinamakan seorang pemuda itu yang hanya bisa mengatakan itu orang tuaku, itu kuitanku, itu nanti ungahakanlah. Walakinnal fata man yaqulu ha anadha. Namanya pemuda itu berani mengatakan ini diriku sendiri, ini hasil usahaku, ini hasil karyaku. Bukan berarti sombong, tapi menunjukkan aku bisa. Kun anta, jadilah dirimu sendiri. Tuhan melahirkan kita beda-beda kebiasaan, beda-beda. Jadikan dirimu sendiri, nampakkan ciri khasmu sendiri, kau akan mengenal siapa jati dirimu sendiri. Nah itu. Jadi anak muda ini semangat, tunjukkan kepemudaanmu. Jangan sampai jadi anak muda hanya bisa bergantung dengan orang tua. Itu namanya anak mami masih intan bayong. Nah, masih intan bayong, dikit-dikit abah, mama, dikit-dikit kayak itu. Cobalah bila ada masalah, selesaikan masalah sendiri. Itu anak muda. Jangan bawa-bawa kuitan dulu, selesaikan sendiri. Kayak itu jadi anak muda tuh. Turuti Syekh Saman, hidupnya kada pernah membebani orang tua. Kita berusaha hidup tuh seperti itu. Nah, dan kita berharap kepada Allah, mudah-mudahan kita ini sampai akhir hayat kita bisa membahagiakan orang tua kita. Apalagi sudah artinya kita nih berusaha, ayo kuitan tuh di nomor satukan, kuitan. Duit ada ulihan begawi, kuitan jangan sampai kada dibari. Walaupun Sidin mampu, tetap kita memberi. Kuitan kita tuh berduit, misal. Tapi pemberian anak kepada Sidin itu rasanya tuh luar biasa. Berasa pian. Kuitan tuh merasa aku aja Sidin duitku ada tapi ini barian anakku lain loh, lain kisahnya. Sidin tuh ada satu kebanggaan tersendiri ketika anaknya memberi lawan Sidin. Nah makanya jadi anak nih bisa-bisa kita menghimungi Sidin, himungi Sidin, tawari Sidin, apa kehendak ma bah, apa lagi kehendak, bawa aku ke Makkah aja Sidin, bawa duitnya ada. Ini kisah duit ada lah, nang duit kada ada tuh berenai aja. Ini kisah duit ada. Nggih, nah kita tulakan ke Banjar mulah paspor. Nah tulakan, himong kuitan dibawa ke Makkah. Nah apalagi mah apakah hendak rehapakan rumahnya Sidin. Tuh rumah pina jabok sudah, ulahakan permanen. Rehapakan, apa susah. Jaka abah tuh sorangan, bah, napa apakah hendak bebini, bini ya kan. Itu nih kada abah hendak bebininya anak nama amok. Wani abah babini kami kada naik lagi ke sini. Oh Bu Untung, disadari Bu Untung ada sesuatu hal hajat abahmu nang kada kawa kau jadi anak menunaikannya. Pahamlah? Ada hajat abah seorang nang seorang jadi anak kada kawa mengabulkannya. Oke, abah hendak makan wadai, kita kawa nukarakan wadai. Abah hendak menukar baju, kita kawa nukarakan baju. Tapi nafsu Sidin lagi naik, kawalah pian menyelesaikan. Kada kawa biniakan Sidin, apalagi umur Sidin masih bebaya 45 gancang aja masih timbakan apa biniakan Sidin naik. Ini rancak benanang artinya tuh bercurhat, bahkan datang ke rumah anu guru aja minta banyu supaya anak ulun tuh luluh hatinya mau mengawinakan ulun. Ulun ini hendak benar kawin tapi inya sangit. Hah kayak apa anak nang kene waninya wan kuitan. Kada ajar mun sudah ada mama tiri itu kena aku tersisih. Belum tentu mama tiri itu jahat. Nang mama tiri jahat itu nang di lagu Iis Dahlia. Itu nang ibu tiri gancang makan iwak wadi sambal acan. Nah,
tuh nah ibu tiri nang di lagu bahari nang wanita belum tentu semua ibu tiri nang kayak itu, makanya dicek dulu orangnya bah biar ndak babini bah ayuha tapi nang mau menerima keberadaan kami nyaman lawan sidin kayak itu jangan nih kuitan disangiti aku justru hendak babini kayak orang juga guring sorangan bangun berdua kan kasihan sidin sama mamanya tuh mati laki gitu juga tak aku juga umanya hendak balaki nya anak amuk apa aja nya anak balaki juga rusah lagi balalakian nah ikam kawala menyelesaikan nafsu umamo musiah umamo lagi naik kayak apa nah disangiti lah sidin lihatakan sidin balakin apa cuma dicari lakiannya tuh nang patut kayak itu nah lakiannya nih nang bagus nang menerima wan anak tiri bagus orangnya pak ibadat kayak itu menerima nan tukang main judi slot gawian hari-hari mabok nyatai mama seorang dihajar juga cucuk kain nang kayak itu coba mencari itu nang penyembahyang soleh orangnya bagus apalagi alim orangnya kan kayak itu bagus makanya bila ada orang alim tuh berdatang jangan bela lambat terima ranai ya Allah nah jadi belajar hidup nih jangan menyusahkan kuitan belajar kayak itu nah kemudian Syekh Saman Al-Madani ini disebutkan beliau termasuk ahlud darok wali nah apabila dipanggil mau datang yang nanti kisahkan Ustadz tadi tah nang je Ustadz sabida muter ulun hilang tuh kejadiannya tahun 2014 malam Salasa tanggal 7 bulan 7 2014 itu lahir anak ulun Salsabila itu lahir hanyar malam Salasa lahir malam Rabunya tanggal berapa tak tanggal 8 tanggal 8 bulan 7 2014 sudah muter ulun Cuntan Maleng sepedanya masih ada di Kalwa Mio Sporty tahun 2009 tulisannya manis bagamat sampai wah ini tulisannya manis bagamat tuh tetap ada pokoknya pian bilanya ulun naik ke rumah mama tuh melihat ada manis bagamat tak koreng serangan ulun ini saksi bisu perjuangan ulun mulai nuntut ilmu nang Kabanjar bulak balik nang di Amuntai bulak balik sampai di Cuntan Maleng 3 jam aja hilang jam 9 hilang jam 12 malam tatamo itu tak saksi bisunya tuh itu pian orang mengerumbungi mendatangi sebida motor ulun tuh imbah hilang banyak manusianya subuh tuh orang takajut jarang sebida motor dibawa maling tabulik model kayak nang pangantin nah di hurung orang sebida motor ulun maitihe nah ulun betawassul lawan 4 wali tadi Siti Khadijah Syekh Abdul Qadir Jilani Syekh Saman Al-Madani Habib Abu Bakar Grisik tuh ulun basarah bujur wan Allah Ta'ala zaman itu tuh kan lapah nukar sepeda motor pian itu aja Mio Sport itu ulun nukar pakaian berhutang bahari hanyar lunas hutangnya Cuntan Maleng pak ada kasal hati alhamdulillah pang mama tuh bepandir kayak tanah jar mama mun duit ikam waktu menukar itu halal insyaallah tabulik itu senjata ulun pertama sudah mun duit ikam menukar tuh halal insyaallah tabulik itu ngarannya tawassul dengan amal soleh. Nah lalu ulun batawasul dengan orang soleh. Kalau mama tadi namanya tawasul dengan amal soleh. Karena menukar itu duitnya halal, insya Allah tabulik. Ulun batawasulnya dengan orang soleh, termasuk dengan Syekh Saman Al-Madani. Alhamdulillah hilang di kecamatan Kalwa, tatamu di kecamatan Banua Lawas. Sepeda motornya 3 jam itu rupanya maling tuh terkecoh otaknya, dikecoh oleh Allah Ta'ala. Jadi imbah hilang dibawanya saya di motor ulun nih ternyata inya nih kada langsung mengambil jalan arah bulik ke kampung inya tapi inya kayaknya hendak mengalihkan jejak dulu ke mana kayak itu nama liuk pas mau unting jalan dalam itu ada jembatan Rakai jembatan ulin Rakai inya nih lain orang situ pang orang kada tahu di jalan laju jebuhannya melihat laju cumanya kada binandu sebida ulun laju aja menunggang kendaraan tuh pas taranjah nang ulin Rakai itu rabah muha tasah aspal di sini na beluang parak mata darahnya kada kisah
Di sabida motor ulun tuh kopiahnya hibak lawan darah. Jadi malingnya mau kopiah juga. Mau kopiah, baju koko bahkan malingnya. Kisah pura-pura hendak taraweh tapi mau ambil sabida motor imam. Imamnya nanti ambil karena kekempangan. Jika mau ambil ampun jamaah masih mending, ampun imam nanti ambil. Ya ulun tuh mendengar pinando sapida tuh asa ampun ko jualan. Waktu berwitir tak baca qul a'udzu birabbil falaq. Witir terakhir ngong coba bunyi dalam hati asa kendaraanku ngentok. Kada loko orang bulik bedahulu sakit parot masih sangka baik ulun. No sampai bawirit sampai basalaman lumayan lawas sekali turun langai halaman dia lalu sabida mana panitia sabida motor kok nah di mana pin mana guru aja sini jualan nah ham je panitia ya nembulik panitia ma antar to nak awai jurang anu asa sakit sudah nah hanyaran lunas sepidanya maka buruk pulang pakaian ma bilang ya Allah ujian jurang ya alhamdulillah atau malingnya rabah lalu kemudian sepeda motor itu bisa ditamuakan di sana bisa ditamuakan cuman malingnya sempat artinya bulik karena kawannya menggesak bawa bulik sepeda motor itu ditinggal aja jarnya mana tuan rumah kan tuan rumah ini kan udah pinando sepeda motor ulun udah pinando anu aja kami kawan-kawan nitip sepeda motor nih jar kawah aja tuan rumah esoklah aja kami ambil ulun bulik jam bawa kawan nih ke rumah sakit dulu jar kawah aja lah jurang berduaan kawah aja bulik inya sabida motor ulun ditinggal ulun sudah melapor ke polisi menyisir pas ada orang banyak kan disinggihi polisi kenapa nih ada orang rabah tadi aja ada orang rabah mana kendaraannya aja polisi disintarinya ampun ulun teleponnya lagi ambil guru aja Kapolsek Kecamatan Benua Lawas ulun ambil pilong-pilong sabida toh 500.000 aja hari bagaganti alhamdulillah toh itu aja ruginya daripada hilang sabukuan itu saksi bisu perjuangan Masya Allah bang Mio tuh perjuangan bujur madada pang belum nang manawar mahal kayak itu nah jangan ada ulun jual wah ini masih ulun museum kan bang di Kalua ta di pian kalau belang misalnya ke Kalua kena takut nih guru mana sabida keramat pian tak kena ulun tunjukkan masih wah ini tulisannya manis bagamatnya mentereng masih mencilang manis bagamat tulisannya dasar bagamat manisnya bagamat tuh nyaman loh kok amun manis malingit tuh kada nyaman amun manis begamat-begamatan manisnya naiknya tuh begamatan nah itu amun manis malingit karena anjing manis pian nah itu tak jadi barakat Syekh Saman sabida motor ulun tuh tatamu nih ulun nang merasakan karomat sidin adapun bagi pian misalnya tawajuh aja kepada Allah bujur-bujur hadapkan diri pian kepada Allah Allah akan memberikan jalan barakat karomat Syekh Saman yakin ya pian yakin kenapa kita orang Banjar nih bila batawasul wan Syekh Saman lakas nyambung kenapa karena tataliannya parak nang memperkenalkan kita dengan Syekh Saman kan datu kalampayan terus dimasyhurkan oleh guru-guru kita sampai kepada kita faham siapa itu Syekh Saman sehingga waktu kita batawasul lawan sidin nyambung bujur kayak itu nah itu karomat Syekh Saman lah nah, sampai pada akhirnya beliau berdakwah terus berdakwah sampai akhir hayat beliau berakhir pada hari Arba tanggal 2 Zulhijjah tahun 1189 Hijriyah umur sidin 57 tahun kalau nya 1130 berarti umur sidin 59 tahun dikuburkan di Baqi' pemakaman Baqi' yang berdekatan dengan Masjid Nabawi ya kalau nya subuh biasanya dibuka Baqi' itu biasanya dibuka subuh jadi kawal lalakian masuk binian tak kawa binian dari luar aja biasanya nah, kalau nya lalakian kau menguliling nah Syekh Saman Al-Madani ini lagi hidupnya katujuh benar bila ziarah ke Baqi' itu lawas duduk di makom Sayyidina Utsman bin Affan itu makom yang selalu diziarahi oleh Syekh Saman jadi bila sampai ke makom Sayyidina Utsman lawas sidin duduk di situ bahkan ada dalam kitab Tasywiqul Khillan itu Sayyidina Utsman itu pernah mengajarkan secara langsung kepada Syekh Saman ini dalam bahasa yaqadhahnya Syekh Saman dengan Sayyidina Utsman lah mengajarkan ilmu kepada Syekh Saman Al-Madani nah itu nah, jadi sidin dimakamkan di Baqi' berdekatan dengan
kubur istri-istri baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah itu kira-kira ulun sampaikan, minta ridho minta halal, mudahan berkat Syekh Saman Allah taala memberikan kita rahmat nang banyak, Allah menghapuskan dosa-dosa kita, Allah mengabulkan barataan hajat-hajat kita, Allah menyelamatkan kita dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Hadza minni wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.